Frente Maubere ba Solidariedade Internasionál kontra kapturasaun PNTL hasoru joven balun ne'ebé solidariza povu Palestina. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun konferénsia Asosiasaun HAK, Farol, segunda-feira ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi koordenadór jerál Frente Maubere Solidariedade Internasionál, Constantino de Jesus. Povu Palestina. Horisehik, iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, eis-CJD, realiza konsertu públiku hodi komemora Loron Nasionál Juventude no Masakre Santa Cruz. Horikalan duni, mais ou menus tuku 9 oras Timor-Leste, polísia intelijénsia ne'ebé destakadu iha konsertu refere no PNTL Eskuadra Na'in Feto kaptura joven na'in-rua ho naran Paulo Soares no Nelson Roldan Xavier. Razaun kapturasaun ne'e tanba joven sira-ne'e lori bandeira Palestina no Timor-Leste nian no kaer iha konsertu laran. Ita hatene katak konsertu nu'udar fatin atu espresa sentimentu no emosaun ba buat ruma ne'ebé ita sente iha ita-nia realidade. Konsertu horisehik ne'e mós atu komemora loron Masakre Santa Cruz 1991, ne'ebé husi ne'ebá dada solidariedade internasionál. Tanba ne'e maka joven na'in-rua refere nu'udar membru Frente Maubere Solidariedade Internasionál hakarak espresa sira-nia sentimentu solidáriu ba povu Palestina liuhusi kaer nia bandeira. Kaer bandeira iha fatin públiku la'ós krime. No fó solidariedade mós la'ós krime. Solidariedade la'ós korrupsaun. Autoridade seguransa nia kapturasaun la bazeia ba lei. Faktu horikalan la hatudu indísius ba krime ruma. Nune'e, polísia nia kapturasaun ne'e hamate liberdade no kontra prinsípiu solidariedade internasionál. Nune'e. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.